Rel bai pherjagwi langma rikha khoroksa sinimung kwrwi bwrwini. Patimung swrangsalni phungo Agartala Sabroom Rail Line Udaipur Vaishnavi Chor amchaio. Bisramganj thanani OC ni thani koktwma manwi patimung thaio phaiwi sokbaikha GRP thanani police. Bo saklaikha, a bwrwini sinimung manyakho tabuswk. Amchaini lukurokno swngmung khwlaiwi saimankha kebo siniya a bwrwino hwnwi. Patimungno twi RK Pur tei Kakrabon thanani okra naikolnaino saklaikha hwnwi sakha GRP thanani okra naikolnai. A salo koktwma manwi Kakrabon thanani police patimung thaio phaiwi sokpaikha. Police mang kwthwino khochawi cherwi naikolna bagwi Udaipur Hangkor Sakam nogo rohorkha. Patimungno twi cherwi naikolwi tongkha police. আজকে সকালবেলায় এই অনুমান 10টা 20 বা 22 এমন টাইমে বিশ্রামগঞ্জর ওসি আমারে ইনফর্ম করছে ওভার টেলিফোনে। ওইখানে গিয়ে বলে ঘাট, ওই ডেমু, ওই সাবরুম আগরতলার ডেমু ঘাট, ওইখানে গিয়ে ইনফরমেশন করছে যে 48-9 কিলোমিটারে একজন এই female run over হয়েছে। তো আমি খবরটা পেয়ে সঙ্গে সঙ্গে আইলাম, স্পটে আইলাম। আমি আমার একজন স্টাফ নিয়ে তাড়াহুড়ো করে আইলাম, আইয়া দেখলাম এখানে একজন তো মহিলা অপরিচিত, অনেক লোক আছে, তারাও কেউ আইডেন্টিফাই করতে পারছে না। তো আমি সঙ্গে সঙ্গে এসএসকে ইনফর্ম করলাম এবং আরকেপুর ওসি এবং কাকরাবন ওসিকে ইনফর্ম করছি। অবশেষে জানা গেছে যে এটা কাকরাবন পিএসের আন্ডারে। কাকরাবন পিএস থেকে আসতেছে স্টাফ, তো ওনারাই ডিউটি কেসটা করবে। ট্রেনটা কোন দিক থেকে কোন দিকে যাচ্ছিল? সাবরুম থেকে আগরতলা, DEMU. DEMU train. Bureau Report, Kok Khorang.